Ngarangdagi hauraga ngasi ayuk fauba lamlai AC ki manung chenbada tongan ba kuki khulai paiba singna ayuk nungthil numidang naidana nongmei kapsilakpagi thawong leptana chatharakli ngasi ayuk su kuki singna law suduna leiba singda nongmei kapsilakpada New Cannon Village dagi Mioi ama nongmei maruna panbadagi Yaingangpokpi Uyok Pukkhatuna Laikannakhre Thodogadu ngasi ayuk pung 8 rom tarakpa duaidagi New Cannon Village dagi tangkhul Mioi 13 Yaingangpokpi Uyok Chinggi chingkhong-da low yeiringeida ngasi ayuk ki pung 8 taba aduaidagi P5 Mall Sangaren Village lom thangba Layaram Cemetery haina khangnaba mafam amadagi Kuki Militant Singna low suriba Mioi singadu tamna nongmei round kaya kapsilakibani hairi thodok thokpamdagi fangba paugi matungina Khulai paiba kuki singna ayuki pung 10 taba aduai fauba nongmei round kaya kapsilaki hairi ngasigi thodok aduda New Cannon Village dagi kangso horam chahi 32 apokpa lekhidraba Peter kauba Mioi ama nongmei maruna panduna asoga pannanghanki mahakki hakchangi mafam kayada nongmei maruna khut amasung chingkhong-gi mafam kayada panbadagi Yaingangpokpi PAC da pukhatuna ahanba layeng chatharaba tungda makhataba layenggidamak JN Hospital da puki haina mafam aduda leiba aikhoigi paumina pirakpa pauna hairi thodok adugi matangda low suba yauruba kangso horam chahi 32 na fongdorakpada ngasi ayuki pung 8 muktarakpa duaida Yaingangpokpi Uyok Chinggi low suba makoi mapan changkhibani mafam aduda tangkhul Mioi mapan amasung Nepali ani puna Mioi 13 low suduna leibani adubu low yeiba loiraga fau hanabu honaringai tanjada kuki singna Layaram Cemetery P5 Mall Village romdagi nongmei round kaya kapsilakibani nongmei kapsilakpaduda ahanbada mahak nongmei na panki adubu mafam adudagi mamanaba aniga mahakka Mioi 3 chenthoraki aduga ataidi mafam aduda pakthaduna lehauki kona mafam aduda leiba Manipur Police amasung BSF ki apunba kanguna lehauriba Mioi 9 adu rescue tauki haina fongdoraki Yeiba haurangaiba yeiraga loiramdai het loiraga akoi last pora se haphalagenda habum damsula aduda kappa hawo todo sade kape chingkhong sade sangram kuchin cemetery ama leibudo adudi kapla yamnak na nage nage ko pale ayu khange adu so chengdreba ayu nomoi moru amamam single one kappa hawram miyamam kana ngal kapna ayu khange odi so direct ayu chela kare